tugaruke ku gitero cyabereye mu Gatumba cemanzwe n'umugwi Rede Tabara. Umuhari Rede Tabara waremanze ko ari wakoze ico gitero ye n'icubagiro. Mbega uwo muhari woba hari turashikiriza leta y'u Burundi wifuza kugira ntibandanye usesa amaraso y'abenegihugu b'inzira karengane? Ikibazo kigira kabiri kijanye n'umugambi w'igihugu w'imbonakazoza, aho Burundi buzoba ari igihugu cifashe mu mwaka wa 2040 n'igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Nyene icubagiro, muraje ingene abarundi babayeho uno munsi, ukaraba n'inzitizi zijanye n'ubutunzi n'iterambere zihari, umwizero mufise kugira ngo iyo mbonakazoza izoje mu ngiro n'uyuhe? Murakoze. Sinzi ko mugenzana sibara. Ego cyane Claudine ndafise ibibazo imbere ya byose nanje ndamutse cyane cyubahiro kuri igihugu hamwe n'abari ngaho bose umwe wese mwiteka n'icubahiro Imana yamuhaye. Ufise ibibazo bibiri. Ikibazo cya mbere kijanye na politike mpuzamakungu, aho ibihugu bitunze cyane bisaba ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere ko bashyira muri politike z'ibihugu amategeko aho uburenganzira abubakanye kandi basangiye ibitsina. Mbega muri kino gihe leta y'u Burundi ihagaze hehe? Ubona yuko ibyo bihugu mbere bigira biti igihugu kitazoshira mu ngiro politike n'imfashanyo ntituzosubira kubaha. Ikibazo kigira kabiri, itegeko nimero 1/12 yo kuwa 18 Ndamukiza mu mwaka wa 2006 ryarashizeho ipolisi kidasanzwe kirwanya ibiturire. Ico gihe cyatwarwa mu bushikiranganji bw'intwaro ibereye, aho mu bushikiranganji butakihari abahunze bakora muri ico gisata bavuga yuko ubu ngo batazi aho bigukira, ndetse kandi yuko baba bamaze amezi ashika kuri 6 bakora nyamara bataronka agashara kabo. Nkase Barundi, abo Barundi ngo bahumuritse. Murakoze. Umuntu gufata aja kwicara mu gihugu abari karondera cyumva ahubwo yoja ko iyo baba bafise icyo babaza bari kwibaza aho bica babahoriki kwa bene gihugu bibereye ku mirimo yabo batekanye. Umwana w'imyaka 3 bapfiki, umwana w'imunda bapfiki, ahubwo umugore iterabwoba bwazi kw'isi yose urwanya iterabwoba barabonye neza ko imirimo y'iterabwoba basabanye politiki ntabicaye. Abo rero abarundi twabiriye hasi ntimurondere iki ntacyo bafise. None wose naza avuga ingene ashobora kwica umwana mu nda, naza avuga ingene yica umwana w'imyaka 3. Sinzi ntacyo amwemera ko murazi ko Burundi isi yose ifashanya kugira ngo turwanye imigwi y'iterabwoba ntabicanyi ntacyo baba bafise. None baja kwihaya umwicanyi narishe umwana w'imyaka 2 narishe umwana ari mu nda bobisigura gute? Nico gituma n'imamare tubashaka kujaho baragiye gusaba umutwe wabo turazahura. Umutwe wabo tumaze hafi imyaka 2 turiko tugira ibiganiro ngo abarundi kibaje imbere y'intara, kuko murazi ko bakoze n'ibara mu 2015. Ibiganiro turabazwa nuko gushika ubu novuga nti twarananiwe, kuko iyo tutananirwa baba baradwa iyo migwi ihabwa indaro, ihabwa ibyo kurya, ihabwa amabiro bakoreramo, ihabwa amahera n'igihugu bicaye. Naho mu Rwanda no hanura igihugu cy'u Rwanda yuko comenya ko babandanije barera umuntu ariko ariyica inzoya, bariko bari mu rwano, bariko bari mu mugera w'inzangano hagati y'abenegihugu b'ivyo bihugu. Kuko ntivyumvikana ingene uheza kugaburira umuntu agaca aza kwica umuntu, umwana umutamakazi n'umutama, hanyuma akazovuga ngo abarundi bazoguma banezerewe cyane ariko babona aho hantu abo bantu barerewe. Nta kintu rero bafise cyese n'umwuka nk'ubose ngo kugira ngo kwica uburyohe ngo mbiki bw'ico kintu. Iyo baba bashaka ibya politiki baja kurondera umukuru w'igihugu, baja kurondera umushikiranganji ababereye mu kibanza, mugabo baja kurondera umuntu atana kimwe baza. Iyo baba bashaka basi bavuga bati turakeneye igihugu ku nguvu, bari kuvuga bati tugende dutere igisoda n'igipolisi hanyuma tubaneshe duce dufata igihugu. Mugabo nabara
bakaja kwica murazi ko bishe mu Ruhagarika barakandagura abantu barasuye baragaruka bakandagura abantu muri Gatumba abo bantu ko bavuga bati abarundi ntibacira urubanza bunini birateye isoni kubona umurundi aciyumvira kwica abantu no munsi n'abaterasoni mugabo turashyira imbere y'Imana harya nta kinanira Imana hariho igihe bazohona bibahungukira batabizi mugabo duhanura babaha indaro abo babagaburira abo babaha amahera abo babigisha igisoda kwica babigisha kwica ntibabigisha n'igisoda babigisha kwica gukerera abantu babahanura yuko bokwegera umuntu mu mutwe bakawushikiriza ubutungane bw'Uburundi kugira ngo abantu igihe cyose bazaba bagifise igihugu kibakingira kiragabura kibaha amahera kibaha ibigwanisho dusanzwe dufise ibibazo mugabo nibaza yuko kazoza ni kabi kuri ibyo bihugu mu gihe umubanyi ari we ashobora gutuma abenegihugu baganagurika mu gihugu ikibazo bigira kabiri mubajije ikibazo bijanye n'imbono ya kazoza ati hari umwizero uravye ingene abarundi ngo bari mu bukene reka ndabwire abarundi bamuza muraraba ivyiza mumaze kuronka imbere yuko mubona ibibi mubona nawe uja muri Amerika jewe naragiye kwibarabara rimwe hari Washington ni New York ndabona abantu bajyamo kuri karate mukuno muvuga kwa gihugu cyambere kwisi gituza ngaha n'abarara kuri karate mu gisagara murazi tuko turabafasha tubakureyo tugende kubafata neza turabigende boro ushobora nabo kwiteza imbere mugabo ndabwire ni murabe Uburundi ingene bwari bumeze mu 2005 musubiza amaso kugira ngo muce mubona aho bumeze mumbwire umutaye mwatangije mu 2005 n'umwe ko twahereye kuza twari twabaye imishambara twari imisaya yari yarahombaguritse twari turwaye kwashi ntitwagira aho tuba nta mutaye twatangije rabo n'umuzi ugenda urabe hamwe twita mu rutoki ubu kugira uronke inzu ya nyakatsi igikoko uratemera none kumva igitero cy'Ubujumbura so much mwawe inzu za nyakatsi ziharurira mugane mwibuke mu 2010 mu 2008 twariyumvira ati mbega izi nyakatsi zizohera gute ico gihe batababajeje ati none we ubona mu mwaka wa 2023 abantu batazi inzu z'amabati urazi ingene baba muri nyakatsi byose nishaka uno munsi abarundi bose bava hasi ubunebwe bugahera bakumva ko bafise iyo bariko baraje ndabwije ukuri ari ndatangira tudashitse kuri ibi dukeneye mu mwaka wa 2040 je ndabona ko abarundi bakora mu muzi ubunyene bagakoresha umutahe bafise umunsi mu mwaka wa 2030 tuba twabishitse muri kino kiba umutima kuko umuntu twafise nk'inka zitanga gacavuga ko afise akabukumba arakere urumva uruzi pakeri uko ni byakubwiye none kutamenya mu nzu y'ubundi umuntu arashobora kuba afise imodoka kubera adafise GPV widi afise Probox agaca kugira pakeri none kutamuzi ucuvanga mu mukene none ubona muri ibuka mu 2005 mu 2005 abenegihugu mu kwiyunguruza bafata amataxi mbere uno munsi ufata taxi mbere baramukorera amahera yakwiye kugenda taxi mbere uno munsi wumva abenegihugu bariko bararira ibinyobwa vya Bralirwa ko bikaza nuko basabira yo kumugura muvuga ati ngo ndabakene ntubura para bakene genda labo tutuko dutaha mwita mu toro muraba amapikipiki ataha mwita mu toro umengo ndafise igipiti ikinga umengo umworo rero rakenda bari ntabwo kene buhari bitwe twabushitse mu mitwe yacu umuntu aza kuramutsa guha inkoko n'igitoki bigugwa ngahe akana gacambira pakri twarumvise umuntu kidogo na mimi niko nafanya agemwe ku televiziyo yote mu agemurira isaki n'igitoki kinini cy'amahando agemura gitoki agemura cy'amahando nk'amacumi hanyuma shitsa gacambira ngo burya rero sinzi kije kudu
Florano tende kujibisi. Ngiye bakujibisi. Umuntu ibyo byonyine bigugwa amarata ari munsi y'ibihumbi 30.